Buenos días, compañeros. Somos el equipo 5 y les invitamos a aprender un tema muy interesante, el bosque templado y su problemática, que es los incendios forestales. Los bosques templados son un tipo de bioma que abarcan gran parte de la superficie terrestre, caracterizado por precipitaciones y temperaturas medias, siendo uno de los bosques más abundantes de la Tierra. Los bosques templados se desarrollan en zonas con temperaturas promedio entre 12 y 25 grados Celsius, aunque en invierno la temperatura puede llegar por debajo de 0 grados. Son ecosistemas de subhúmedos a templados húmedos, con una precipitación anual entre 600 y 1000 milímetros. Crecen sobre suelos muy variados, desde limosos arenosos y moderadamente ácidos, por lo general con materia orgánica abundante y hojarasca. Ahora iniciamos con la introducción a la problemática. ¿Cuáles son los factores subyacentes que contribuyen al aumento de los incendios forestales en los bosques templados y cuáles son las consecuencias ecológicas, económicas y sociales de estos incendios y en estas regiones? Los incendios forestales en los bosques templados son un desafío monumental que se intensifica debido a una serie de factores subyacentes. Si continuamos observando un aumento en la frecuencia y magnitud de estos eventos, las consecuencias serán significativas en múltiples niveles. El cambio climático es uno de los principales contribuyentes a la creciente amenaza de incendios forestales en los bosques templados. A medida que el calentamiento global avanza, las sequías y las temperaturas más altas se vuelven más comunes, creando condiciones ideales para la ignición y propagación de incendios. Esta tendencia se intensificará en el futuro, lo que podría llevar a temporadas de incendios más largas y devastadoras. La actividad humana también desempeña un papel fundamental en el aumento de los incendios forestales. La expansión de áreas urbanas y agrícolas en las proximidades de los bosques aumenta la exposición a incendios. La negligencia en la gestión forestal, las quemas ilegales y la falta de concienciación sobre la prevención de incendios son factores adicionales. Si estas tendencias persisten, la interfaz entre áreas urbanas y bosques podría convertirse en un punto crítico para futuros incendios. Las consecuencias ecológicas de los incendios en los bosques templados son alarmantes. La pérdida de hábitat, la destrucción de flora y fauna nativa y el impacto en las redes alimenticias son preocupantes. La regeneración de los ecosistemas tras los incendios puede ser lenta y, en algunos casos, incompleta, lo que podría resultar en la proliferación de especies invasoras. La pérdida de carbono almacenado en los árboles y el suelo también agrava el cambio climático. Desde una perspectiva económica, los incendios forestales imponen una carga significativa. La pérdida de madera, recursos forestales y tierras agrícolas afectan negativamente a las economías locales. Las operaciones de extinción de incendios, como la contratación de bomberos y la movilización de recursos, generan costos considerables para los gobiernos. Si no se toman medidas efectivas para abordar estos factores subyacentes y se mantienen las tendencias actuales, podríamos enfrentar un futuro donde los incendios forestales en los bosques templados se vuelvan más frecuentes y devastadores. Impacto biológico de los incendios forestales en los bosques templados. Pérdida de vida silvestre y hábitat. Los incendios pueden resultar en la pérdida de vida silvestre y de sus hábitats. Muchos animales y plantas, incluyendo especies en peligro de extinción, pueden no sobrevivir a incendios intensos. Efectos en la regeneración natural. A pesar de su impacto inicial, los incendios pueden ser esenciales para la regeneración natural de algunos ecosistemas templados. Al eliminar la competencia y liberar nutrientes, algunos bosques dependen de los incendios para la germinación de semillas y el crecimiento de ciertas plantas. Alteración de composición de especies. La intensidad de los incendios y su frecuencia pueden alterar la composición de especies en un área, favoreciendo algunas sobre otras y cambiando la dinámica ecológica. Impacto económico. Costos de supresión. La extinción de incendios conlleva costos significativos, incluyendo recursos humanos, equipo y suministros. Esto representa una carga económica para los gobiernos y las comunidades locales. Pérdidas de propiedades y recursos. Los incendios pueden resultar en la destrucción de propiedades, cultivos, ganado y recursos forestales explotables, lo que representa pérdidas económicas sustanciales. Impacto en la industria forestal. La degradación de bosques y recursos forestales puede afectar a la industria maderera, reduciendo la disponibilidad de madera y otros productos derivados. Impacto político. Regulación y políticas de incendios. Los incendios forestales ejercen presión sobre la formulación de políticas y regulaciones relacionadas con la gestión forestal y la prevención de incendios. Los gobiernos a menudo revisan y ajustan las regulaciones en respuesta a incendios significativos para mejorar la preparación y la respuesta a futuros eventos. Estas políticas pueden incluir restricciones sobre quemas controladas, la implementación de zonas de cortafuegos y la promoción de prácticas de gestión forestal más seguras.
Responsabilidad y causas, en casos de incendios provocados por actividades humanas. Surge la cuestión de la responsabilidad y la regulación de prácticas que puedan aumentar el riesgo de incendios. Cuando se determina que un incendio fue causado por actividades humanas, negligentes como quemas no controladas, mal manejo de fuegos, de campamento o negligencia en la prevención de incendios, se plantea la cuestión de la responsabilidad. Esto puede dar lugar a procesos legales y cambios en la regulación de prácticas que aumentan el riesgo de incendios. Impacto social. Salud pública. La exposición al humo y a las partículas en suspensión generadas por los incendios forestales puede tener efectos perjudiciales en la salud de la población local. Impacto psicológico. Los incendios forestales pueden tener un impacto psicológico a largo plazo en las comunidades afectadas. La pérdida de propiedades y el temor a futuros incendios pueden causar estrés postraumático y ansiedad en los residentes, especialmente en aquellos que han experimentado la evacuación y la pérdida de bienes. Comunidad y apoyo social. Por otro lado, los incendios forestales también pueden unir a las comunidades en momentos de crisis. Las personas a menudo se unen para ofrecer apoyo emocional, material y logístico a quienes se ven afectados por los incendios. Esto puede fortalecer los lazos comunitarios. Propuestas o acciones de conservación desde un enfoque sustentable para abordar los incendios forestales en los bosques templados. Manejo forestal sostenible. Promover la gestión de bosques basada en la conservación y el uso responsable de los recursos. Esto implica la planificación de la cosecha de árboles y la reforestación para mantener la salud del bosque. Prevención y educación. Fomentar la conciencia pública sobre la prevención de incendios forestales a través de programas educativos y campañas de concienciación. Capacitar a las comunidades locales en prácticas seguras de uso del fuego. Alerta temprana y detección. Desarrollar sistemas de alerta temprana para detectar incendios forestales en etapas iniciales y responder rápidamente para controlarlos. Restauración de ecosistemas. Desarrollar programas de restauración ecológica para ayudar a los bosques a recuperarse después de los incendios, incluyendo la replantación de especies nativas. Infraestructura contra incendios. Construir cortafuegos y caminos de acceso para facilitar la extinción de incendios y el acceso a áreas afectadas. Regulaciones y legislación. Implementar leyes y regulaciones que controlen el uso del fuego y promuevan prácticas forestales sostenibles. Estas acciones ayudan a mantener la sustentabilidad de los bosques templados al abordar los incendios de manera preventiva y responsable, protegiendo así estos ecosistemas para las generaciones futuras. Los bosques templados proporcionan una amplia gama de servicios ambientales cruciales para la humanidad. Estos incluyen la purificación del aire y del agua, la regulación del clima local y global, la captura de carbono, la provisión de hábitats para la biodiversidad y la recreación. Además, son fundamentales para la provisión de madera y otros recursos naturales esenciales. Sin embargo, los incendios forestales representan una amenaza constante para estos ecosistemas, a menudo causados por actividades humanas irresponsables o por el cambio climático. Los incendios pueden tener efectos devastadores. Aquí es donde entra en juego un estilo de vida sustentable. La adopción de prácticas más responsables como la gestión forestal sostenible, la prevención de incendios y la reducción de emisiones de carbono es esencial para proteger los bosques templados. Los bosques templados son tesoros naturales repletos de vida y servicios esenciales para nuestro planeta. Protegerlos de los incendios forestales y otros peligros es una responsabilidad compartida que recae tanto en individuos como en la sociedad en su conjunto. Un estilo de vida sustentable es la clave para garantizar la preservación de estos bosques y de las maravillas que albergan, para las generaciones presentes y futuras.